Wala sa Valenzuela, kapir mo o sumaya wa ko lang sa Valenzuela, yo tina matama, kaya mesti po ya kapira ya tsule bitaya, bifata lo fatole au ya tsule bitaya, ya ole bitaya o tapina pelo politi, ini mesti besena matamo fi, awan fa mo mo lebih ole tsua, praise the Lord.
Hallelujah.
Olema fete lain mai lava fio pa ia. O mea fai na
nitayao. Wale yasi sipe katu baye nitayao ni katu maya sipa morunga lingo le. Wale kuona baye balosi balola, ole tuo no ipa malolo ya tuo ma. Ole tuo po no pataluino katu beauty pie. Mate leo ke au no. Ole tuo asa kuni ya tuo ma. Leo tindi ai. Di au ma luego de maya. Ai pa tai le tuo leo tatu pe no ai ko ruwa le tuo. Katu pe no ai io le oni mai le tuo. Ia pa pe
moripa mai suga no pelai. Isa pa pelai tatu tablang ni tayau dia le tua di bawah no kana. Suga no pelai. Orang malu sebenarnya mai tua pa mai ni dia. Ada tua mal. Dia tatu ni tayau ni. Ana tu kile yo le tua tayau. Yawan pasal itu. Tatu tayau. Dia
Matu tia matu ole taulama ole biinga ila ufio. Au matu tatole ni. Sai fasalo toina imato le tayao lo ngana pa ila le. Wafia fia iyo mato loto tama. Ya tenoi wafamalia ina iyo mato loto le tayao. Na matu sawi tama le tayao matu tefano moloko ila ufio. Tatala mato loto le ya se mato fano lobo pole aso fetalai mai le tayao le. Mato tatole le. Ola upu le le chumaya ya mato tangata le. Ina yo fana toto ina yo mato tangata tapai male fia male yodi ya tio yo mato tio. Tama fio ya oye le tio. Ele fala le. Ola upu le fala ina mato. Ole upu foyo le sululeyo mato wae malama yo mato wala. Yo mato sababali ai mali miotomu nuko la ufu. Ia tuma upe ya chikoe. Nei maso malaba. Mau talo. Nei fau lo ulu siko ulu ya ufu. Le ase upu utape da ina ni chaya ni. Ia tunatu ni chaya. Yo mato chakata. Kau ia fakta wala chakata. Ayah lihat dia oleh macam tu. Oh Yesus. Amin. Tu lagi. Haleluya. Kita orang lalu. Kita cuci, kita cuci hiu ni boleh cuci cahaya ni. Hiu lawan bocor pa, lalu apa ini? Dalam cepat. Kita cuci hiu awak. Pasal dia kita cuci macam. Hiu cuci apa hiu hiu mesum. Ya licha ya tufu le ayatu sumu tino le mafuta fo ulisi wasiswaile kali sie licha yao ulidi ingala fo ile tu ngola ngo fatalo fatu ile vyo mo fatua ya finau la fo itato le mafuta fo wale semua fafenga ya tefili ono mafuli tofauti sana wewe mshinde taarifa tofauti sura ya wao na kufutua mesha ndoa kwa namba wao watatangasia leta yao taarifa tofauti itasifu kwa asio mali leta yao yote roho na mfaida watu wengi sio kwa tatai na wao uswafa ule tujua ndio sababu ile tuunge lata wala itabana amen haleluya ya fio wala mchana fio ile suri mali na tuunge ya popo mtamao kwa safao kwa na sio Tatonga ni taya faftaya nufo letu leo haya tushuke timu leo mata mofilava tutatu lekani shiri ni tulani tayao ni tatonga fuyo uleyasu isi mata mofio leo letu nae tatonga leo ni kwa Bible atatoka fuye yaifa mabiyama anayatua watu ya tikoe maku itajuma afabaile tisha profeta wa Elia ya Esa ili letua walona talitono na fio male oleliki
nyuma. Amen. Afadhali tuseme ni pamoja na mataifa. Ovima tatu chale tatu tutukumbeti. Ole tuwe mama haya vema tatu tabia. Utayari. Tatu fahamu ole tu. Na ikifa kufunga ole tu ile usipofunga au usipofunga ole hali fatalai ni tayao. Ole tu na tiamaya ya teoe melei ufahamu yanga ile lote. Tayao wale. Tatu ole tu. Afanya ole tusi. Sio la tusi sababu salamu ya segundo na ubora tasiri la tusi tusi perfecta Isaya lima simamima salamu ya Silas Mlono Matalo Faitau Fayupo Elima isi ulama yulifanyuma salamu tabita Silas Mlono Fayupo Elima Selula walifanywa tusule tusi ya profeta Isaya ile masumalima hata walifanya kwa yote sifa hata milima hayo na moyo ile tuo tatu ifuatao tasai salamu matabita sala shimoyo hayo tatu ifuatao fantasi ya Profeta Isaya ile masumalima alifanya yote sifa za mlima hata ifuatao kila fafua ya ile kwa ya chuo ya oto usai yatu ile aliyo manumu fayo mambo hiyo ya oto wala watu ya tia manumu lata mayo hiyo
wao wanatsu wale woto wanatsu wala wale woto wala wofeta la imayayo amen. Ole amo sofa malosi motato ule. Elua na manati mo maye tono le fe ko paya le tu motato fita ule. Olo mo le fa yu na fitu. Lo ngai ya efo yatu ile mapsala. Awa lele mai le yatoi. Amen. Lawa ngai ya efo yatu ilo mapsala. Awa lele mai le yatoi. Amen. Vapesa manatu moju. Lame mai tatau popo mama fanyata. Amen. Lame mai tatoi vitama popo mama le yorama. Asyame wala ngaita vita ile tu. Na wala tabita ile tu unafita unafanya taa sawa ina na sabalina. Aifanya tada ile tu ya tabita. Wao fa fofoma ile usimeo. Aisha uafia baba estabita selame ya imoia. Uafia baba estabita selame kusama imoia. Afirma yale tu sio profeta Isaya. Saa hii ile. Saa hii ile mama utatamu na yale ifamiliana aliyatua yatewe. Afaibaile tusio kale se Filipi. Au atote popole isemea etasi ya efai lo hatu otoma nao imeuma iletua ile tatalo malefatoma malefakitai. Amu lake mpona isemea etasi fai lo iletua lo nao. Aifaibaile tusia kolito ole mania foi maile tua le sinsini le uma inete manatu yai ona lao ina le tua lo roto aloma fofau ya Yesu Kristo. Aisha na laita saa ili molo tutoi letu. Nayo letu tayari. Na Esau ni tayari leo wao tutakata tefisa ili letu. Amen. Na usafo ya tefisa ili molo tu. Aisha naye baye letu fama nyama ya tewe. Ni fama ile mtu tayari. Elambia ina ile tua kwa mama fanya.
haleluya. Naye tumau letu. Tumau letu. Ipe yale tamata poto efamu mnafanya Mungu hapa. Esau matagi o mafuie ile mafayo na maneno. Na leti tumau letu. Amen. Tamata wale fayo mafale lumo le Esau matagi o fa maisha. Na ndio ile tumau letu. Kwa tushirikisha tayari. Wasa ili letua. Tato saa ili letua wala tato mtetsonu yai fana miyama letua ya tayari. Kwa tushirikisha matendo. Weti na ina mafutia ya mema. Umayi wa umano mwinutu. Kainano letu afayesha utayao nini oyo nateite isho tasina abina mafu tasina abina mafu alo itamu lelo tuita every time umai wa umano wetu abile tu wala wano emo letu tuniuka afaipo we sound tayao nei etelo moto fakanalo tasinave aisa na afaipo we tanda tuswaia avile tu tato saini letu labea ile tu itatu kwa mama kwa chama awana ingalo ya teoe eyai kwa mjanga letu ya teoe itenu Tilo mesele. Epesele no shugo bua nti tayari. Te ufa mali ina roboto. Taule robisi. Amen. Tilo ya yani. Na febele tala lesife au. Ela uko pesi. Au na sababu pesi efafana na roboto tayari. Tusepele hizi na uma. Ayefafana ya tu roboto pesi. Waite fa ino fana na la mana ole tu ya tu foma malie timu le tayao dia le kelelo pesi tayao pesi bono falo winga le pai ole na pai ole tu lutu moni ya tu na fa timu tayao dia le ole tayao na fa ina tu le famau e fa Asia, na laisa ini nefana au semanumio ya tu. Haleluya. Olaisa ini netu au semanumia ngabona. Au nani ya tu. Ete alu sisifu, ete alu sasae, aitumba wale tu ya tu. Haleluya. Wama fuchema ulomichi Abifuchema Oletua natifa sana toina we Natifa natsopa toina Hallelujah Na pesa timu tayari Wangufia na pai ya nawaso Na ya pesa na kamata Ole la umo fulina I
ufio Yesu. Leli sa itapenda ina le matu fago boy le tayaro leli. Sa o matu tongu fo leli matu chakati. Le wo fai le matu sanina leli tayaro. E fo ila vale di ina ya te o matu chi. Haftai leli la upu matu fago le tayaro. Ye chong tau ngai no matu sabling ngai ni o matu sabandai ni le lo le tuma. Ye bi la mana. Familia le ni au ni chao. Ni fino bi ngai le ni. O familia ngai no matu lutu. Fala ngai no matu siku fono. E ta ni o fo ina ya te la tau ni chao le ni. Ye te fa po ngai si ta le ni le yo a tangata ni chao. Ia bi masala bi la fio le chao tu. Familia fo ina ni so matu ni kale senei ni. Atu tiro fatasi fo ina ni para se le fa fela. Ai matu tu ni ulu o matu tu wa o ni. Tinatu ni matu fu ba na ya sfu ni. Kai tu mala fio ni ye wai ya ye tuma upendo maya timatu le rofu tubo wewe na tutai e mafutama kwa pera na baba hiyo ni si nei maso baba si yo kwa baba baba baba